Yamono umheshimiwa Kibagendi ase okong'ari bageri abantu bakirire buya na igure abantu baminto na turasama betu arosire bwairire buya igona iko muchioyo ogetena chinsa isano nikitageke 45 chiamambi na abere nandu wikara chinseji aina masikani ustaya masikani nkwana mangana atatoke sengejo mwarosire ayo mheshimiwa wakwana na yaigure report ingo yikinde. Number 1, father mbuya mono asa mangana maya father no musani one umoiberania father limekara ko soma masters na mu maite kare ali Catholic University school akataka gotama guru school njira jite ko matebeira ne father na jite akaira na nande nyasaka museseni agakora mbuya mono father eli akabiri umugavano ito igantuma ngichiko mwakilisha aso muyigoyo boka ni umugaka ubwate myaka 90 igongo teba iga umushimwa getena mchemune timu ya Simba na bali tuachete buo koko apore ntuacheto tukagosira twagosirete naso muchango ntuarengo nagaba nachete agakora yakorete no yamanyete igakore gasi nene na antu tukerere ngambu ya mono onte biwongo ika ndete pole yaye nga mbuya ase kolenda iso oikire myake yega nebisie binene gento nkerie kia getena na bamino kolenda iso na komwena masikani erebya gosere bobe abantu ababo sense ya masikani bakire gaiga nyasaba gate na enda abalende elio moelio igonko batebimbu yatole inchebuna nabatebi no Deputy Governor mu Kisii Simba dietane elija chwayo bebo njeno muororo na ande no muya bono muko nganja kondo muororo muya gaki inge serikali mbuyere biri mwate bangakorekana bire amasikani abe kaka gwate ba masikani we ask for amasikani asabara obisi ekero kiabo amasikani arara nto mulembe nebisio tobekerwa basikari engenjeye igekwaro kibobeka by the way egari tuna abantu abamo nkole ngoto nyasabe beko mbiyatole nande bintu mbiyabire nyasaba lende babeko mbiyamono ase okoniso na masikani umwebene timu yao mwarosirio murembo muya e program ngiya. Thank you very much Nyakundi, asante getena, asante umwebene, asante nyasaba seni mbiyamono. Thank you very much. Inche jena yete korwe cyane getena ekine shiringi kiri bukomi mube kabo na father rende senga jona karwe visi nakora yonsi father mongera ngo kiri busano mbiyamono nyasaba sina ndababeko. Thank you very much. Thank you Bwana DG, mbiyamono sana Honorable Bebo. Mutara soka na ataka ndu asante sana ase governor ito DG governor na totomera 100,000 na ndaga tomomongi na gocha ogetena nchi atokonya umojumbe Silvanus Osoro, umojumbe Jerusha, umojumbe Engoko Clive, no umojumbe Barongo na barobumba tosira sana kuru Nairobi alia. Togo teba mbiyamono na ende Paul again to the family. Mbiyamono. Asante sana emisa nege ndrete kamuranche mutire nego